sung tum la, tua lametna in eite hong lungkiasak ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hong piak Kha Siangtho hangin eite lungsim sungah ama itna hong guan hi. Halleluiah. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Pasian note tawh mawkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Rinate biakpiakna siangtho i bawlkhawm theihna mate kisik cian ni. Tuni pen mi siangtho Philip Neri pawi ni hi. Hih mi siangtho a la mi khempeuh, mi khempeuh a ding thu ngetsak in ah, ama phuaisa thungetna pawl, Oratory Society a phuan pan mah bangin i pian zong i Khristian nuntakna thungen siam mi i hih zawh nading thungen ciat ni. Nitak sungah i phawk dingin Peter Khaisa pa hong nusiat kum 10 cinna phawkna hi in, ama kha ding le nungta lai innkuan a tu tate ding thu ngetsak ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh, zingmong khial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lian mahmah hi. Tua ahih manin ka ding thu ngetsak nading un Siangtho Nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum uh hi. Vanglian Topa Pasian, i kiang ni ki-en la, i mawhnate hong maisak in, tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Jesu Topa hong hehpih tan. Jesu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Thungen ni. Kote Pa Pasian aw, na Tapa Jesu Khrist in minthanna tawh vantung gam a lutna hangin ka lungdam uh hi. Amah vantungah kahto in kote a dingin minthanna le lametna ahi hi. Vantung gam lamzuana ka paina uhah ama nung ka zuih nadingun hong huh tan ci-in kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Sawltakte Tangthu 27na ahi hi. A lian 20, a neu 17 pan 27 ciang. Miletos khua panin Paul in Efesus khua ah mi paisakin pawlpi upate a samsak hi. Amaute hong tun uh ciangin Paul in amaute kiangah, Asia gam ka tun ni-a kipan tuni dongin note lakah bang hong ci nuntak cih note in hong thei uh hi. Keimah in Jew mite hong thah sawmna hangin gimna lianpi thuakin kiniamkhiatna tawh khitui luangin Topa na ka sem hi. Note a ding thuman thutak khat beek sit loin mipi mai-ah thu tangkona ahi zongin, inn khat pan inn khat ah ahi zongin pai-in thu kong hilh hi. Keimah in Jew mite le Greek mite khempeuh kisik kikin Pasian kiangah hong ciah kik nading uh le i Topa Jesu a up theih nadingun tangko in teci ka pang hi. Tu-in Kha Siangtho hong sawlna mangin Jerusalem khua ah ka pai ding a, tua lai panin kei tungah bang thu hong piang ding cih ka thei kei hi. Ahi hangin bawlsiatna le thongkiatnate in kei hong ngakna thu pen Kha Siangtho in khua khempeuh ah kei teci hong pangin hong theisak tawntungna ka thei hi. Ahi zongin Pasian hehpihna lungdamna thu hilh nadingin Topa Jesu in ka sep dinga hong piak nasep ka zawh theih nading hih pen hi peuh leh ka nuntakna pammaih ka sa kei hi. Tu-in pai kawikawi a kumpi gam thu ka tangkona note lakah kuamah in ka ka maitang nong muh kik nawn kei, ka maitang nong muh kik nawn kei ding uh hi, cih ka thei hi. Tua ahih ciangin note lakah kuamah sisan adingin leiba ka nei kei hi, cih note tungah siangtakin kong pulak hi. Bang hang hiam cihleh keimah in Pasian ngimna buppi note tungah sit nei loin a vekin kong tangko khin hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Salan dawngtawina. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah lasa un. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah lasa un. Pasian aw, na luah mite bulgawp ahih manin guah tampi zusakin na nosuaksak kik in, kik hi. Na mihonte in tua sungah omna ding mu uh hi. Pasian aw, nangma hoihna tawh a cimawhte kisapna na guan hi. Ngah ta. Pasian pen eite hong honkhiapa hi, ahi hi. Eite Pasian pen hong honkhia Pasian hi a, sihna panin a hong suaktasak Topa Pasian ahi hi. Dawngtawina. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah lasa un. Halleluiah. Halleluiah. Tagahte bangin keimah in note kong nusia kei ding a, note kiangah kong pai lai ding hi. Halleluiah. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Kha tawh zong om ta hen. Johan a Sa Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Pasian na tungah minthanna om ta hen. A lian 17, a neu 1 pan 11. Jesu in hih thute a gen khit ciangin vantung lam en to-in thu ngen a, Pa aw, a hun a tung zo hi. Tapa in nang hong minthangsak nadingin na Tapa hong minthangsak in. Tapa khut sunga na piaksa mi khempeuh nuntak tawntungna a piak theih nadingin mi khempeuh tungah thuneihna Tapa tungah na pia hi. Tua ciangin Pasian taktak khat ahi nangmah le nang sawlpa Jesu Khrist amaute in a theihna in nuntak tawntungna, a theihna in nuntak tawntungna ahi hi. Ka sep dinga nong piak na khempeuh semkhin zo ka hih manin keimah in leitungah na min ka thangsak khin zo hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tawh i neihkhop minthanna tawh na omna munah kei hong minthangsak in. Leitung pan teelkhia-in kei nong piaksa mite tungah keimah in na min ka pulak khin zo hi. Nangmah in amaute kei nong pia zo a, amaute in na kammalte a zui uh hi. Tu-in amaute in kei nong piak khempeuh nangma kiang pan a hong pai hi ci-in a thei ta uh hi. Bang hiam cihleh kei nong piak thute amaute ka pia hi. Amaute in hong sang uh a, nang kiang pan a pai ka hihna amaute in hong thei takpi ta uh hi. Kei nong sawl zong amaute in hong um uh hi. Keimah in amaute ading thu kong ngen hi. Leitung ading thu ka ngen kei hi. Na hong piaksate in nangma a ahih uh ciangin amaute tangin thu kong ngen hi. Keima neihsa khempeuh nangma a ahi hi. Nangma neihsa khempeuh keima a ahi hi. Amaute hangin minthanna ka ngah hi. Tu-in nangma kiangah kei kong pai ta ding a, hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi hangin amaute leitungah a om lai ding uh hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piak sa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min vangliatna tawh amaute na kem in. Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Tapa le Pa Pasian pumkhat ahihna cihte hi. Hih thu pen thu thuk ahi hi. Ei cih thadah nungzuite, Philip bangin zong na tel lo a na dong uh hi. Philip aw, tu tan vei nang tawh omkhawm kikhawl napi hang kei tel lo na hiam na ci hi. Ahih manin tuni zong eite in ah Pa le Tapa pen pumkhat hi cih i Lai Siangtho panin ah i ngansa i la ding hi. Tuni pen Mi Siangtho Philip Neri pawi ni mah bangin ama thu tawh kikum ni. Amah pen Florence, Italy gamah a pa Francisco Neri le a nu Lucrezia sung panin ah 1515 kum July 11 ni-in ah a suak hi. A nei a tungin a nu si a, amah pen nukik nei ahi hi. Kum 18 a phak ciangin ah a pa in ah a pano mihau ah a pano kiangah koih hi. A pano pen Cassino a cih munah om in ah a pa ngimna pen ci leng hih Philip Neri pen gamluah dingin ah a paisak ahi hi. Philip Neri pen a pano i inn hoihte, a hauhnate lunglut lo hi. Tua gei-a om Benedictine monastery a sang uah nitak sim pai in ah Siangtho Pumpi bia in kilem nading thu ngenin ama kha ding thu ngen hi. Tua zawh kum thum a phak, ama kum 16 a phak ciangin ah tua Cassino panin ah Rome ah pai hi. Tua takin Rome pen a hun hoih het lo hun, upna a om het lo hun, gamtatna a sia mahmah hun hi. Amah Rome ah pai in ah philosophy le theology pilnate sin hi. Tua ciangin ah amah pen cina beh nuam mahmah in ah, diakdiakin ah zato ah pai in ah cinate thungetsak ahi zongin hih biakna lamah a uk lote tawh pai in Pasian thu le la kikumin, tua banah hih lamdungah a vakvaite, khangnote ahi zongin nasemte kiangah pai in ah Pasian thu kikuppih zel hi. Ama i a zat den kammal in bang hiam cih leh, "When then shall we begin to do good?" Cik ciangin ah a hoih nasepna kipan ding ni hiam cih pen tawh thu pan den hi ci, thu gen den hi ci. Bang hun teh na hoih sep kipan ding hi hiam? Ci kammal zong i hangin thupi mahmah ka sa hi. 1548 kum in ah Siangtho Pumpi biakpiakna, nai 40 Siangtho Pumpi biakpiakna amah le amah in ah kipan hi. Tua ciangin ah amah pen a confessor pa, a mawhsut ngai pa Father Pasiano Rosa in ah phungzi suak in ci-in ah sawl ahih manin ah, 1551 kum May kha 13 ni-in ah phungzi suak hi. Tua ciangin ah Paris khat ah om in ah, tua tengah mawhsutna le kha lamlahnate nasia takin ah sem hi. Amah mah in zong phungzi in ah nisim in ah, zingsang sim in ah mawhsut hi ci hi. Ama kiangah cardinal-te, bishop-te, phungzi, mizaw mi a tampi hong pai in ah mawhsut hi ci. Tua lakah a minthang nihte in ah kua hiam cih leh hih Jesuit guide a phuanpa Ignatius Loyola le Charles Borromeo a cih tua gel bang ama kiang pan in ah nawhsut hi ci hi. Amah pen siangtho kumpi um mahmah ahih manin ah khatvei pasal khat siangtho kumpi sangin a man phetin ah ciah vingveng hi ci. A man zong kei a thauh nih khat in sawl in ah meivak in ah tua pa nungzui hi ci. Tua a tuntak, inn a tuntak ciang tua pan no bang muak keng zui na hiam ci-in ah dong hi. Topa in hong sawl hi a cih ciangin ah Topa kiangah Father Philip Neri kiang pai in bang hang sawl na hiam a cih leh, kei nang zahtakna hong pia ka hi kei a, na sunga om Jesu pen na sungah na san khit a kipan zan nai lo ahih manin ah Topa Jesu pahtawi dinga hong sawl ka hi hi ci hi. Topa Jesu siangtho i san sim ah thak a tu in ah i pusuah zong man khin lo ci phawk ni. Bang hiam cih leh i sungah pen a tawm pen minute 5 bang ciangin ah siangtho kumpi zan pan hi. Tua lo in ah pusuah khawng, kampau khawng kilawm lo hi ci-in ah i neu lai in ah Pasian thusimna ah i za zel hi. A ciang siangtho i san sim in ah pusuah ding, kampau ding hoih lo hi. Bang hiam cih leh i sungah Jesu i biak Pasian a om hi. Khat leuleu numei khat hong pai in ah tua numei nu pen mi gensiat hat mahmah. Amah zong Topa kiangah hong gen in ah, Topa aw, ka kam cip zo keng, nisim ka thawh tua kipan ka lup dong mi gensia in ah om ing, tua pen bangci leng ka kizo thei ding hiam a cih ciangin ah Father Philip Neri in ah, hoih hi, tua leh tu-in ah va ciah inla, akpi khat va lei in ci. Tua akpi pen na lei a kipan in ah a mul bot inla, lamkim lampam ah thehthang in. Tua na man khit ciangin ah ak mul teng pen tawm inla, kei kiang hong pai kik in ci. Ciang tua numei zong a Topa cih mah bangin ah, ak khat lei pai in ah, a mul bot in ah, huih lakah theh. Tua ciang aman tua Topa gen mah bangin ah, a multe a kaikhop kik ciangin ah haksa mahmah. Tua ciang huih in len mang khin. Tua ciang a guak in hong tung in ah, Topa aw, hih pen baih vet kei, a cih ciangin ah, hih tawh kibang in ah, na kam pan a na gen thute pen huih lakah mang hi, mi kiang tung khin hi, bangbangin na kaikhop hang, kaikhop thei nawn lo. Tua ciang tuni a kipan in ah, mi gensiat pen kidawm in ci-in ah, tua numei nu zong tua kipan in ah Topa thu mang in ah mi hoih suak hi ci. Tua leh mi gensiat zong hoih lo, i kam pan a a paikhiate pen a hoih kei leh hih pen mang lo in ah, pawlkhat bang pen ei pauhna hang in ah mite a na thuak lah haksatna a thuakpih, a sihpih lawh nuam om thei. Ahih manin ah i Khristiante pen i kampau, i gamtatte pen mi sangin ah hoih zawk a ding tuni mi siangtho Philip Neri in ah hong it hi. 1564 kum in ah thungetna pawl, Oratory Society ci-in ah phuankhia hi. Pope Gregory 13na in ah 1575 kum in ah kipsak hi. Ahi hang amaute pen hih religious te bangin ah kiciamna la lo hi. Amau thu tawh kipawl in ah thungetna pawl ci-in ah amau phuankhia hi. In ah hih Philip Neri pen amah a nuih nai siuseu, a lungsim hoih mahmah ahih man a neu tu in ah zong pen amah pen Pipu Bono kici. A khiatna pen Count Philip Neri, Philip hoih, Philip Neri hoih ci-in ah min dang hi. 95 kum May kha 15 ni in ah Topa Jesu siangtho ni pawi ni in ah Philip in ah mawhsut ngai in ah Missa bawl hi. Ahi hangin ah tua ni a kipan pen dam lo hi. Si lua in ah zan kim lai in ah gim mahmah in ah a sih man bang gen hiam cih leh a tawpna ei khempeuh i si ding hi ci. Tua a cih khit ciangin ah amah pen nuam dek in ah si hi ci. Amah pen a si in ah kum 80 a hi. A sih khit ciangin ah Pope Gregory 17na in ah 1622 kum in ah mi siangtho suaksak hi. Tua in ah tuni eite in ah mi siangtho Philip Neri in ah eite siangtho pumpi tung upna i neih nading, siangtho pumpi i san ciangin ah a menmen in ah ngaihsun loin kong Gumpa, ka biak Pasian, ka Topa, Honpa a sang hi, ka Topa tawh om khawm ning cih lungsim nei in ah zahtakna tawh i san ciat nadingin ah a kihanthawn hang. Hong pawlpi tungah thupuan piang ding le siangtho liamlo siampipa Francis te nong cin nong kep nadingin. Kote ngute Pasian lian pau Felix na etin la siampi liante, siampi tangval siangtho le nungak siangthote le Khristiante khempeuh in deihna banga zawh nading uh le zui mite hong makaih zawh nading uh. Missa biakinn a ciangkil u le naute le Missa ngate khempeuh in upna le lametna itna te nong kipsak nadingin. Leitung khempeuh kilemna hong omsak inla, Reverend Kawlgam sungah kilemna om in coronavirus a bei khempeuh in zong damna ngah in ah, Israel kha zong vantung gam hong tungsak nadingin. Pasian a na kong thum uh hi. Kote tangah kong bek kong zong Topa Pasian aw, na Tapa Jesu ngan nei na tate kong nang sang hi. Amen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pana piang nong citpiak hi. Kong pen kote a ding nuntakna an a suahna midialna in kong pia uh hi. Pasian tungah thupha hong tawntung ta hen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pana piang nong citpiak hi leng, Kha Jesu pen kote a ding nuntakna tui a suahna midialna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha hong tawntung ta hen. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in keimah le note piak biakna pen lungkim takin hong san nangin thu na ngen ung. Ama min phat nading ahi zongin, ama siangtho pawlpi leite phattuam nading ahi zongin, Topa Pasian na khut sung pan i biakna hong sang ta hen. Pa aw, kote Topa van, Kote Topa vantungah a kahtohna pawi ni-in ko nangma innkuanpihte in kong citpiak uh biakna vante hong sang in. Ama hong piak nasepna tungah ka thumanna uh pen nang tungah nisimin kong piak uh letsong hong suaksak ta in. Amah in a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Ka lungngai ngawh hi. Topa Pasian tungah lungdam ko ni. Lungdam ko ding kul mah hi. Pa aw, nangmah in vangliatna khempeuh tawh a cing a nungta tawntung Pasian na hi a, a tawntung mun khempeuh ah lungdam kong ko ding a kilawm mahmah hi. Amah in mawhna le sihna tungah a zawh khit ciangin a minthanna a gam sungah hong tumna pawi ka bawl uh hi. Pa aw, amah in nang kiangah hong ciah kik hangin kote hong nusia tuan loin kote adingin nangma kiangah hong thu hong ngetsak manin kote in lametna thak ka ngah uh hi. Amah in kote lungtang ahih manin ama minthanna zong ka ngah ding uh ka lamen uh hi. Kote in vantung mite le mi siangthote tawh kibangin pahtawina la sa-in kong phat khawmna ka nei uh hi. Vanglian Topa Pasian in siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei in na minthanna tawh kidim hi. Van sang bel na Hosana om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van sang bel na Hosana om ta hen. Siangtho Pa Pasian aw, na itna Tapa Jesu Khrist suangin mun khempeuh ah a tawntungin lungdam kong ko ding uh a kilawm mahmah hi. Gupna ngah ding uh zong ahi, aman Kha Siangtho Pasian aw tawh mihing suahna hong la. Kote ading Jesu Khrist si le sa suah man kong thum uh hi. Topa Jesu in lahekna thuak a, lunggim takin gimna thuak ma-in, kum unla lungmat uh khit teh banle nungzuipite kiang genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi, na vekpi un la unla ne un. Amah bangin nitak an nek khit teh hai zong la a, lungmat uh khit teh nungzuipite kiang genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibut ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi, na vekpi un la unla dawn un. Kei nong phawkna hih bangin na bawl un. Hih in upna thuthuk ahi hi. Jesu nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thu thangsakin ka lak uh hi. Tua in Topa Pasian aw, kote Topa Pasian na thawhkikna kong na sut kawm un. Hih nuntakna kong na gupna hangin a thawhkikna kong pia uh hi. Nangma adingin na sem kote nungte hong ka lungdam uh hi. Topa Jesu le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian cih khat hong na suahsak nangin, niam khin a tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh ah om na pawlpi hong phawk inla, lianlo siampi pa Francis, ka siampi lianpa Felix, siampite khempeuh, ka pawlpi suahkikna hong thang in, hong kidinsak in. Leitung pan a kiang na sakpiak na tapa Peter Khai Zep Pau na phawk in, amah in tuisawpna sungah Khristu Topa tawh a sih khawm mah bangin Topa thawhkikna sungah zong na thawhkiksak in. Thawhkik ding lametna a i mu ko unaute le nang tawh gamtaka si mi khempeuhte na khuavak na musak in, na upa Jesu Pasian nungak Maria, lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite, mi siangtho khempeuh, mi siangtho Philip Neri le kote khempeuh in hong pahtawi khawm a, tuni kong ta sang hehpihna tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suan kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibang, Khristu hangin, Khristu tawh, Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh tawntungin nang a hi hi. Amen. Topa Jesu Khristu nang a ding lo, Topa Jesu nang a ni mah hi. A om kawlte Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung a deihna kicing mah bang leitung kicing ta hen. Nisim a i sam a nek a dawnte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna thawhsak loin hauhna pan hong gen Topa aw. Vansian a run a teng khempeuh pan hong kian la. Hun laitak kilemna hong pian ko teng kong Jesu Khrist hong pai kiang a la tawntung nuntakna in kote pen nong hehpihna in muanna le sinkam lungdamna khempeuh tawh hong kipelsak tawntung in. A thuk panin vangliatna le minthanna tawntungin nang a hi. Topa Jesu nong zui Peter kiang lungdamna thumna kong pia ni ci mah bangin ka mawhnate cing loin na siangtho pawlpihna ngaihsun inla, kilemna kibawlna ding pan hong pia in a nungta tawntung tu teng Topa aw. Amen. Tua ciang kilemna nu le tawh mukham tawh hong ta hen. Na kha tawh zong hong ta hen. Mite khat le khat kilemna. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tanu aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tanu aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tanu aw, nopsakna hong pia in. Hih nun leitung mawhnate lakhia Pasian Tanu, nun siangtho Tanu a sangten thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut ding ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha na dam pah ding hi. Siangtho Pumpi pahtawina. Pa in kei hong it bangin keimah in note kong it hi. Ka itna sungah om un. Halleluiah. Pa aw, kong piak uh hih biakpiakna hangin na Tapa nuntakna sungah a kip semsemin ka kipawl thei uh hi. Vantung gamah ama nuntakna le lungdamna a kicingtakin ka ngah theih dingun hong uh ta in, amah in nang tawh a tawntungin hong pai uh hi. Amen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note tungah thupha hong pia ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi, lungdam takin na pai un. Amen. Halleluiah. Topa Pasian tungah i lungdam hi. Halleluiah, halleluiah. Hopiang hehpih tan. Kote adingin thu ngetsak tan.